Anŭn ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơđung, jing guah anai kơmơi tơlơi yă tlê, ruă ruê kiăng kơ rĭm čô kơ ană ƀôn sang Dega ta, tơlơi video kơmơi mơdah đĭ kơ hrơi tơm brơi. Anŭn ană ƀôn sang Dega ta lĕ anŭn ruă ruê kơ hmâo tơm rup kơ anih kơ tơlơi arăng ngă sat kơ tơlơi đaŏ kơ anih kring Đăk Đoa, Ƀuôn Ngông. Kơ tơlơi đaŏ anŭn lĕ, kơnuk kơna anŭn wai pơ sang ƀu brơi kơ mpŭ kơ ih đĭ ôh. Anŭn kâo hmâo sa rup lĕ video, yua hơget lĕ kâo tơm ƀing Yuan pơhiăp anai sơgah, lĕ anŭn wa mơčăm ƀing tơpul mă bruă hăng tơlơi đaŏ keh găl ană phiăn đuih. Sơgah. Yua anŭn hmâo ană ƀôn sang ñu bình luận ñu yua kơ tơlơi ñu kăm thâo lu ñu lĕ hiư̆m pă lĕ, pô Yuan anai hiăp lĕ rĭ rup wa mơčăm dŏ ƀơi anŭn. Anŭn ih kâo tơm tơlơi pơhiăp Yuan anŭn lĕ tui wa mơčăm. Kơ anŭn yua SF anŭn lĕ arăng tŭ ư, thế giới tŭ ư kơ tơlơi bruă mă leh rơngai kơ lŏn čar. Kơ tơlơi đaŏ leh, ƀơi anih lŏn čar tơpơngư. Hlơi đại diện hơnai, ƀơi anih Tây Nguyên, tui wa mơčăm. Arăng lăn ngôl. Anai yơh. Anŭn kơmơi pih pang bruă, ih ƀuh yơh, mơi mơdah hmâo rup, hmâo anăn. Wa mơčăm mơ̆ yơh ñu kơ tơlơi phrâo đĭ ôh, wa mơčăm tơlơi trŭn bruă lĕ mơ̆ng wa mơthôm. Thŭn 2001 kơ kơsô, thŭn 2001, trŭn ƀơi wa mơthôm kơ tơlơi iâu mơthưr mơnuih lŏn ala tơpơngư ur krao. Anŭn. Lĕ lu mơnuih yua wa mơthôm trŭn, samơ̆ hmâo pô hlơi khĭn krŏng sĕ tui wa mơčăm đĭ ôh. Anŭn lĕ wa mơčăm năm trŭn lĕ ur mơ̆ng anŭn truh kơ tring Phú Thiện, Čreo mơi lĕ anŭn tơlơi mă ur mbĭt tơlơi, lơ dua tơlơi thŭn 2001 anŭn lĕ ur tŏk tŏl anŭn arăng mă čăm piêng anai dih tăm yơh. Wa mơčăm huă arăng mă ñu, huă arăng čơnŭn ñu đuaĭ, arăng mă mơ̆ ñu. Yua ñu đuaĭ tlaih hơp dih. Truh pă anih kâo ruê mơtam tăt ta čun mơnuih truh pơ Campuchia. Nao truh pơ Campuchia hiư̆m pă arăng tơña arăng phỏng vấn lu găp arăng phỏng vấn săm sa čô ñu tui ƀơ̆ng ƀơi anăp ñu yua ƀing UN quản lý trại tị nạn ƀơi Campuchia. Anŭn arăng ruah kơ ñu sa čô arăng yap mơnuih ñu yua lĕ prŏng ƀiă Yuan yua thủ lĩnh, lĕ tơlơi hăng tơlơi gao ƀiă tơlơi ñu trưởng nhóm những người tị nạn ở Campuchia. Anŭn arăng yap arăng kơp pơhră kơ ñu jing hmâo tơlơi dưi hăng tơlơi hiăp arăng leh dơ̆ng arăng xác nhận ñu lĕ jing mơnuih tổ chức arăng yap mơnuih kiă kriê kơ ƀôn sang lĕ git gai kơ tơpul mơnuih ƀôn sang Dega yua tơlơi čuă tơlơi đaŏ. Yua anŭn hơnai dơ̆ng ñu nao truh pơ Mi dih. Tui kơ mơi ƀuh mơi hiăp ruă ruê kiă rơh hmâo rup hmâo anăn mơi ƀu djơ̆ mơi hiăp mă rơngiao hăng pơkŏn ôh. Mơi ruê kơ tơlơi đaŏ anai. Ñu nao pơ dih ăt ñu pơdah tơlơi đaŏ mơ̆n. Ƀing UN ƀing sra sron arăng tơpưp tơ ñu nao rĭm blan. Arăng iâu ñu nao họp ƀơi anih kơ Quốc hội Mỹ. Leh dơ̆ng tơpul ñu iâu bàn tròn tôn giáo. Anŭn lĕ bàn tròn tôn giáo hmâo đa số thành phần lĕ ñu ƀu thâo lu kơ bruă bàn tròn tôn giáo anŭn kơ̆t ñu. Ƀôdah arăng dưm čô wa mơčăm đôč hă. Ƀôdah arăng dưm čô Yuan đôč hă, ƀôdah arăng dưm čô Kơho đôč hă, ƀôdah arăng dưm čô Khmer đôč hă, hmâo arăng dưm čung abih bang ih tui nao sel đôč mơ̆n. Nao ñu yua, nao kông, nao pơdah kơ tơlơi lŏn čar ƀơi tơlơi čuă tơlơi đaŏ. Tui anŭn. Ƀơi anŭn yơh arăng dưm tơlơi đaŏ arăng brơi kơ tơlơi găl ană mơnuih. Leh tơlơi đaŏ tự do tôn giáo, tự do nhân quyền, anai yơh. Anŭn rĭm čô tơ ñu nao ih ƀuh leh, kâo hmâo dưm rup ƀơi tlôn anai, hiư̆m pă, ñu nao pơdah arăng tŭ ư mbĭt kơ tơlơi phrâo thŭn 2024. Leh anai 2025, jing mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀuh leh, arăng tŭ ư mbĭt kơ bruă, hơdră kơ tơlơi geh găl tơlơi đaŏ, ñu yap đaŏ blung hlâo. Kơ boh hră tơlơi Mi, boh hră tơlơi Mi kơ, ñu yua, ñu čih ñu pơblang tơlơi Jrai anŭn. Samơ̆ tơlơi lu mơnuih arăng đa pơblang tơ anai, pơblang ta ƀu thâo, samơ̆ kiă đơ ƀing gơ̆ pơblang anai sang jơnum anai lĕ, sang jơnum mơ̆ng phŭn hlâo anai, đaŏ blung hlâo sang jơnum anŭn. Anŭn ta mă phŭn anai yơh, kơ tơlơi jing blar kơ lĕ, ƀơi anih lŏn čar Việt Nam lu anih mơkŏn. Anŭn ñu yap đaŏ blung hlâo. Đaŏ blung hlâo, ƀu djơ̆ đaŏ blung hlâo ta pô, ta, tui ta ruă ruê ayŏng adơi plơi pla ta ñu čruk čơlan hiư̆m pă ñu lĕ. Đaŏ blung hlâo hiư̆m ta dơ̆ng pruih hiư̆m Dega phrâo đaŏ đĭ đôč anŭn. Tơlơi đaŏ phrâo truh pơ Việt Nam anŭn, năm 1911 đôč truh pơ Việt Nam hiư̆m pă lĕ. Ƀing Mi kơ đaŏ hlâo, Prăng đaŏ hlâo, ta lĕ đaŏ blung hlâo. Anŭn ƀing anăm čruk čơlan ôh ƀu djơ̆. Tơlơi đaŏ blung hlâo lĕ sang jơnum pơ Mi dih. Yua dưm, anŭn ta mă ñu yua mrô kơ anŭn. Ta dưm sang jơnum kơ ta pô ñu yua đaŏ blung hlâo. Anŭn kâo ƀuh lu ayŏng adơi plơi pla ta dŏ čruk čơlan kơ tơlơi anai mĕt wa. Anŭn pap ñe, ih păng bruă ta hrăm ƀu brư̆. Hlơi kơ ƀuh lĕ hlâo, kơ lĕ hlâo, hlơi ka ƀuh ta hrăm tui, ta anăm pơñik, anăm pơñak ôh. Samơ̆ tơlơi đaŏ anŭn ƀu hmâo soh ôh, tui ih ƀuh mơ̆, quốc tế ñu chấp nhận leh, tơdah quốc tế ñu ƀu chấp nhận arăng mă ih kơ. Ih ƀuh mơ̆? Arăng mă yơh. Lĕ yua hơget ñu dưi nao mŭt đấu tranh vì công lý lĕ, đấu tranh vì tôn giáo, đấu tranh vì nhân quyền lĕ. Rĭm ñu ih ƀuh pơ mơ̆ng hlâo dih anai lĕ ñu mơdah kơ tơlơi hrăm ar, djăp djang yơh, kơ tơlơi ñu mơdah. Yua ñu lĕ hmâo hră, ñu bưp văn phòng anai, bưp văn phòng dih. Lĕ ñu dơ̆ng, ñu yap bằng chứng sống. Yua anŭn lĕ Yuan hơnai tơ kâo hrơi tơm brơi kâo pơdah kơ anih, tơlơi đăp đua. Ƀu ngŏng tơlơi tơjuă tơlơi đaŏ anŭn lĕ. Arăng ană ƀôn sang ta čruk jơlan. Yua mơ̆ čăm lĕ, yua dưm rup ƀơi anŭn lĕ. Pơ ƀing Yuan anai hiăp anai ñu jing gah đaŏ Yuan anai. Ƀu djơ̆ ôh, ƀing ih anăm čruk jơlan. Mă čăm lĕ bằng chứng kơ tơlơi tự do tôn giáo đang xác nhận quốc tế chấp nhận lĕ người bản địa, người dân tại chỗ. Yua anŭn, pơ tơlơi đaŏ. Hiư̆m pă ană ƀôn sang ta pô lĕ, hơnai lĕ ană ƀôn sang ta lĕ abih bang, wa mă čăm, kiă kriê ƀơi anih lŏn čar dŏ ngơ anai lĕ. Pô ƀu brơi tơlơi đaŏ. Chính thức Việt Nam vi phạm bộ luật nhân quyền, bộ luật tôn giáo, thậm chí ñu vi phạm bộ luật hiến pháp Việt Nam Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam 2013. Mơ̆ng anŭn 2013 hiến pháp găt điều 24. Anai yơh. Ñu yua hiư̆m pă? Tự do tín ngưỡng, tin hoặc không tin, theo hoặc không theo, không ai ép buộc tôn giáo này đi theo tôn giáo khác. Ƀu djơ̆. Anŭn ƀu ră, brơi abih bang ană ƀôn sang ta thâo. Anŭn lĕ tơlơi tui pơhiăp tơlơi hiam Yuan anai hiư̆m pă ñu lĕ, ƀing kŏk na công an ñu nao mŭt pơ lăm sang. Mơi ƀu brơi kơ jơnum ôh, ƀu djơ̆. Sa dua tơm tơlơi jơnum gih. Kơnuk kơna brơi kah. Ih ƀuh, ñu pô ñu soh tơlơi phiăn hiến pháp anŭn. Anŭn yơh. Ñu pô ñu soh tơlơi phiăn, soh tơlơi phiăn ñu pô, čih ñu pô, lŏm ñu pô mơ̆n, kơtŭ ñu pô, ƀâo ñu pô mơ̆n. Anŭn arăng lĕ gậy ông đập lưng ông anai ră anai. Chính thức ƀing cán bộ cộng sản Việt Nam lĕ ñu hmâo hrăm ôh luật hiến pháp Việt Nam. Kơnơ̆ng ñu yua luật rừng đàn áp người dân thường. Người tui ta kơnơ̆ng đức tin. Ta thâo ih dih. Ñu pơgŏ tơlơi đaŏ anai, nao tơlơi đaŏ dih, ñu soh anŭn. Mơ̆ng hiến pháp hmâo brơi pơgŏ. Samơ̆ ñu pơgŏ. Ñu pơgŏ ñu dưm ană ƀôn sang ta hiư̆m pă, ñu lĕ mơnuih ñu yua tơlơi đaŏ. Abih bang bruă ñu lĕ soh tơlơi phiăn kơna. Ih ƀuh ƀing quốc tế đang chất vấn kơ ñu. Phrâo ngày 18 tơm dih. Ngày 18 tháng 8 tơm dih mơ̆n. Tơlơi arăng chỉ trích kơ ñu Việt Nam vi phạm bộ luật nhân quyền hiư̆m pă. Ñu yua Việt Nam ñu lĕ luật, thông tin báo chí của Mỹ ñu lĕ trong UNHCR lĕ kơ Việt Nam không minh bạch kơ tơlơi quyền con người. Ih ƀuh. Lĕ tơ̆ng phrâo hrơi tơm brơi ngày 24 tơm mơ̆n, tơm dih tơm mơ̆n. Ñu brơi ană ƀôn sang kơnuk kơna kơ ñu pô, ñu mă ană ƀôn sang kơmpŭ ih dih rơjuh. Kơ kơmpŭ, kơ lăk kơmpŭ ih dih, ƀu brơi ñu mŭt ñu dŏ hrăm ƀơi anŭn tơm yơh. Yua hiư̆m pă ñu lăng ih ƀuh, chính thức Hoa Kỳ chấp thuận laih kơ hơdră ngày tự do tôn giáo ở Tây Nguyên. Hlơi pơtrŭn akŏ ƀơi anŭn tui wa mă čăm rah lan ngôl. Tui ñu, ñu yap ñu kiă kriê kơ tơlơi đaŏ hăng tơlơi kual hơjăn. Ñu yua tơdah ta ruai ruai hơnai lĕ krăk anai biă mă tơlơi chủ tịch. Vì tôn giáo tui, ta gah kơ tơlơi cộng hòa ñu dơ̆ng kơ mục sư hin kơ ñu dơ̆ng ƀơi tơlơi tôn giáo mơ̆n, ñu mục sư Nguyễn Công Chính, tôn giáo chủ tịch mơ̆n, ñu dơ̆ng năm tỉnh Tây Nguyên nhóm quản lý ñu lĕ ƀu djơ̆. Samơ̆ Yuan kơ bruă Yuan kơ mĕt wa. Ƀu djơ̆ liên quan hăng ta ôh. Gah Dak Lak anŭn tui ta ƀuh anŭn. Mục sư hin, tui gah tơlơi đaŏ kơ mơ̆n, wai tơlơi đaŏ mơ̆n ñu anai yơh. Samơ̆ mục sư hin lĕ ñu nao đấu tranh, lĕ đấu tranh tơlơi đaŏ ƀu djơ̆ bruă anai mơ̆ng hlâo dih kơ rơnŭk pha mơ̆n, ñu hmâo thâo krăn ôh tơlơi Yuan tơjuă. Ñu yua tơlơi đaŏ đôč đuaĭ kơdŏp hrô đưm dih, ñu đuaĭ pơ čar rơngiao dih. Pô wa mă čăm anai. Ñu yap arăng yap kơ ñu bằng chứng sống. Ñu yơh tổ chức biểu tình, tổ chức lĕ trŭn, wa mă thŏng. Trŭn kơ ñu. Lĕ ñu trŭn ta ƀan lŏn ala Dega ta pô, hăng tơlơi ur krao anai yơh. Yuan ngă sat đuaĭ čar Mi dih anŭn pơdah pơdih tơ mơ̆n. Lu mơnuih đấu tranh, đấu tranh đa tơ anai, đấu tranh tơ dih, samơ̆ đấu tranh lĕ, tơlơi tui arăng phỏng vấn tui ơi mă tuôt. Hăng wa mă thŏm, lĕ tơ̆ng wa mă čăm, arăng tơña dua čô anai, hiư̆m pă djơ̆ ih brơi nao pơ biểu tình. Ur krao ană ƀôn sang ur krao. Ơi mă tuôt lĕ ôh, hmâo ôh. Kâo kiăng djru mơnuih ană ƀôn sang tlaih đôč. Ƀu yơh. Sa tơlơi hiam mơ̆n. Nao wa mă tuôt ñu nao, pơ čar Kôrô mơ̆n ƀă. Ƀu djơ̆ ñu mơ̆n nao ñu nao. Kiăng ngă hră pơtlaih kơ ană ƀôn sang Dega ră nao čar Mi dih. Triă wa mă tuôt kơ anŭn. Ƀu yơh. Ăt tơlơi bơni yơh. Pih. Kơ tơlơi bơni kơ ñu mơ̆n, sa tơlơi yôm phăn kơ anŭn. Lĕ arăng tơña kơ wa mă tŏ, wa mă thŏm hiư̆m pă. Yua mơ̆ ih brơi ană ƀôn sang, ană ƀôn sang ih yap ih si yơh trŭn ur krao. Anŭn tơlơi arăng tơña kơ gơ̆. Hiư̆m pă kơ lĕ, kâo hmâo ôh. Ih ƀuh. Anŭn mơnuih lĕ arăng ñi kơ gơ̆ mưč kơ đa, arăng mưč kơ ƀuh. Ñu anai ñu brơi ta ur hiư̆m pă lĕ hơngah dơ̆ng. Ñu djai ta ƀu djơ̆. Tơlơi kơ pơhiăp anŭn kiăng tui luật quốc tế. Či ƀai ñu kiăng luật quốc tế. Luật quốc tế ih nhập quốc tịch Mỹ, ih ƀu dưi nhận ôh, ih sử dụng čar mơkŏn ur krao. Ayŏng adơi met wa, brơi ta thâo. Pơ ta ñu wa mơčăm, hiư̆m pă, wa mơčăm ñu lĕ, kâo yơh. Tơlơi ur krao, kâo yơh pơtrŭn ur krao, kâo yơh pô pơtrŭn ur krao. Anŭn wa mơčăm rơtuh, ñu mơ̆ng anih čar Campuchia ƀơi. Tơlơi mơ̆ mơhiăp anai lu djơ̆ pơhĭ bơni pô dih bơni pô anai hăng tơlơi găl, brơi ta ih sem lăng tơlơi klă luật quốc tế ñu anŭn. Samơ̆ ayŏng adơi ta pơmĭn pơkŏn kâo mơi ƀu thâo hŏ, mơi ruai hăng tơlơi găl hăng luật quốc tế, lĕ sa dua dơ̆ng mơnuih ñu iâu nhập cư, laih dơ̆ng mơnuih lánh nạn, ñu dưi đấu tranh kơ tơlơi ñu yap, kơ tơlơi đấu tranh về công lý hăng tôn giáo anai. Tui anŭn. Ih đấu tranh mơ̆ng plơi pla dih arăng kiăng mă bằng chứng, bằng chứng arăng ngă sat ih mơ̆ hă, tơ ih đuaĭ čar arăng. Hiư̆m pă ih ur krao pơ anih lŏn čar Việt Nam ih ƀuh, kơnuk kơna Yuan đối xử ih. Tơ ih mơ̆ ur krao, lĕ tơ ih anŭn, tui ñu bằng chứng sống. Anŭn hơnai lu ayŏng adơi ta nao pơ Mi dih anŭn, tui ngă, tơlơi bằng chứng sống kơ arăng ta hmâo tơlơi mơak mơ̆, abih bang met wa ayŏng ƀôn sang. Hmâo mơ̆ Yuan pia có lợi có hại, hại gơ̆t, hại ta ƀu dơ̆ng mŭt quốc hội prŏng ôh. Samơ̆ tơlơi hmâo mơ̆ tơlơi prŏng, ƀu hmâo nhập quốc tịch, nhập quốc tịch lĕ ñu dua čô khŏm hrŏm sa. Pô nhập quốc tịch lĕ ñu dưi nao trao đổi, nao pơdah ƀơi quốc hội Mi dih tơlơi thảo luận hăng kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Pô bằng chứng sống hlơi, wa mơčăm anai, ƀơi rup kơdưm anai. Wa mơčăm anai bằng chứng sống tơña, arăng hmâo hră mơar biă, hmâo rup, hmâo anăn, hmâo đấu tranh thŭn 2001. Mă thŭn 2001 anai yơh, ană ƀôn sang ur krao lu kơ mă. Tơlơi djai brŭ, tơlơi rŭng răng, tơlơi đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai tơpă mă thŭn 2001 mơ̆ met wa. Tơbiă mơ̆ng tơlơi ur krao mơ̆. Mrô sa kơ wa mơthôm phŭn gơ̆p dih, lĕ tal dua pô ngă. Pô pơhiăp, pô ngă, pô ngă anŭn tăng yua. Pô pơhiăp anŭn kơ ƀu yua kơnơ̆ng kơ pơhiăp tlaih anŭn kơ tơpul ta lĕ mrŏm hăng prŏ anŭn. Pô pơnah anŭn lĕ anŭn. Djă mrŏm anŭn. Kơnơ̆ng ñu thâo tlŏ ƀơi prŏ dih yơh. Prŏ kơ ruă gui, đuaĭ hyu ruă mrŏm. Anŭn tui kơ ruă gui anŭn. Wa mơčăm kơ anai ta kơ luai. Anai yơh. Anŭn, abih bang ană ƀôn sang Dega, ƀing ta anăm čŭk jơlan ôh, kơ bruă mă, laih dơ̆ng tơlơi mơyŭn hăng Ơi Adai brơi, hăng tơlơi gêh găl tui ta hmâo laih, tui wa mơčăm đại diện brơi kơ tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng tơlơi kiăng kiă kriê hăng kual hơjăn, mơ̆ng anai pơ anăp, kơ tơlơi lŏn čar Dega ta pô, hăng tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng lu tơpul ayŏng adơi plơi pla ta pơkŏn mơ̆ng anai pơ anăp, brơi ih sa ai sa tơlơi mĭn, ta anăm pơmưč mač ôh, kơ tơpul dih tŭ, tơpul dih tŭ, ñu, tơpul ƀing ih ƀu dăp, kơ tơlơi bruă kơ ñu iâu kiăng kual hơjăn, sa tơlơi yôm mơ̆, pơ kơ bruă kơ tơlơi ñu iâu tổ chức nhân quyền anŭn lĕ, tui ơi mơtut, ñu mơsĕ mơ̆, kơ tơlơi kơñăm ƀôn hương về ană ƀôn sang kơ sel đôč yơh. Samơ̆ tơlơi ta thâo phŭn mă, hăng tơlơi đaŏ. Hmâo tơlơi đaŏ kah, ta hmâo lŏn čar mơ̆ wa, brơi ta thâo mơ̆ djă kơjăp anŭn ta anăm wơr bĭt ôh. Yua dah anŭn mrô sa ta kơnang Ơi Adai, mrô dua ta kơnang ta pô. Anăm lĕ mrô sa ta kơnang ta pô mơ̆ ôh. Ơi Adai. Gơ̆t Ơi Adai jing hlâo brơi ta thâo. Hmâo Ơi Adai kah hmâo lŏn ala. Ơi Adai hrih jing lŏn ala, anŭn kơ ñu hmâo ta. Anŭn yơh, anŭn ta anăm čŭk jơlan ôh met wa, mơ̆ng anai Jrai New Free mơčih, tơlơi ră tơlơi. Kâo ră ruai kơ lĕ, gah anih kring Đăk Đoa, Bơngông Ngông. Tơlơi video kâo pơdah đĭ hrơi tơm brơi. Ană ƀôn sang ta ƀuh, kơ tơlơi rup mơčăm, wa mơčăm gơ̆, lĕ Yuan anai hiăp, anŭn lĕ đa lĕ, wa mơčăm anŭn gơ̆ gah Yuan, ƀu djơ̆ ƀing anăm čŭk jơlan. Kâo dưm rup bằng chứng kơ wa mơčăm arăng quốc tế chấp nhận laih. Tự do tôn giáo ở Tây Nguyên Trung Phần đại diện ra lăn ngô. Ƀu yơh. Arăng hmâo rup hmâo anăn biă mơi dưm anai, hmâo dưm sa. Dah ih kiăng video kơ mơi hmâo video mơ̆, mơi ih lăng lĕ trang kâo tơdah ih ƀu hmâo. Ƀuh ih lăng trang cá nhân kâo ih ƀuh kâo mơi đăng đĭ amăng trang mạng Facebook, ƀôdah trang mạng ñu iâu YouTube. Mơi đăng abih kơ tơlơi anai. Ƀu lăng lăng met wa. Jrai New Free bơni abih bang met wa, khŏm tơ ƀôn sang khăp ing ih sem lăng tơlơi met lĕ anai hŏ. Hmâo mơnit mông dơ̆ng mơi mđung đĭ kơ tơlơi yet lĕ, abih bang bruă anŭn tơlơi pơhiăp. Brơi pơñen, tơdah ƀing ih ka thâo.